Qu'a-t-elle donc, Rosette? Une vague tristesse, comme un pressentiment à travers son bonheur, vient noyer son regard et donne à sa tendresse je ne sais quel accent de furtive langueur. Tu souffres? Par moments ta voix entrecoupée trahit le battement de ton cœur inquiet. Ton front moite et brûlant et ton sommeil distrait soulèvent à chaque instant ta poitrine oppressée. Pourquoi t'éveilles-tu soudain, les yeux en pleurs? Qu'as-tu donc à pleurer? Pourquoi ton beau sourire est-il d'une tristesse impossible à décrire? Quel est-il donc, enfant, ce mal dont tu te meurs? Il t'aime, lui, pourtant, et ton âme est ravie. Au seul bruit de ses pas, son amour est ta vie. Il t'a dit ce matin qu'il ne vit que pour toi. Déjà donc, ton amour, as-tu perdu ta foi? Pleure donc, pauvre fille, et soulage ton âme. Laisse-la déborder, cette amère douleur, si grande qu'elle n'a d'égal que ton malheur. Elle te vient du jour où tu vis cette femme, cette comtesse. Il aime et ton cœur te l'a dit, et tes yeux ont compris, à son mortel silence, le secret de sa vie. Et cette ressemblance t'a fait connaître aussi le mal qui te poursuit. Mais Rosine, elle aussi, souffrait d'un mal étrange, et, malgré ses serments, en femme qu'elle était, devinait par instinct que Stello la trompait. Elle eût voulu pouvoir, en se donnant le change, calmer sa jalousie et croire en son amant. Et lorsque ce serpent, s'enroulant dans notre âme, nous laisse au cœur son dard aigu comme une lame, rien n'en peut arrêter l'aiguillon déchirant. Un soir, elle insista pour qu'il vînt avec elle entendre aux Italiens le Don Juan de Mozart. Le jeune homme accepta, souriant du hasard. Il comparait la pièce à la scène réelle qu'il jouait chaque jour. Il ne soupçonnait pas que son festin de pierre, à lui, fût aussi proche, et qu'il courait, riant de sa propre débauche, vers un sort plus affreux que son propre trépas. Comme ils venaient d'entrer tous deux dans la baignoire, un frôlement, pareil à celui de la moire, fit retourner Stello vers la loge à côté. Un sanglot en sortit alors, faible, étouffé, qui le fit tressaillir des pieds jusqu'à la tête. Il ne put prononcer que le nom de Rosette. Puis, se levant, plus pâle et plus froid que la mort, il courut à sa loge et, d'une main tremblante, relevant doucement sa maîtresse mourante, la prit et, comme un pâtre emporte un agneau mort, s'enfuit en emportant son douloureux trésor.